Diyos malahay na aga sa inyong mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niya to ang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you share your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed, let the lonely, though the comfort of your love, assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Share your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners, With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases, Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior, Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Horatio Imperata, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kiminagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean bina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalauwigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa saik mo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw pang Diyos. Sa giraray maray na aga sa indo mga tugang, ano sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanungod man sa kahagadan kan mga minasunod. Thanksgiving for Edison Masip, dulot ni Yani asin Padilla family. Igwa man na pasasalamat si Rene asin Lu Baldo and family. Mr. and Mrs. Marlon Obis, siring man si Rosalina D, para man sa birthday blessing ni Mercy Morante, asin man pasasalamat ni Mr. and Mrs. Yao for the gift of life and birthday blessing ni Joanne Wengi Perez, dulot ni Lola Ne and Lolo June. Pasasalamat man for the graces received, dulot kan Alcera asin Amor families. Para man sa good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Igwa man na espesyal na kahagadan ang Garcia family, para sa safe travel ni Hermogeno family, asin para man sa safe travel ni Joseph Connie Minya and family.
para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Justin Raymond, kan Sanyosa family. Andrew, dulot ni Angelica. Guadalupe, dulot kan Asupardo Cantara and family. Sa kalag ni Roy, dulot ni Dr. Jean Mirandilla. Para man sa kalag ni Adolfo asin Evaristo, dulot kan Velasco family. Kay Francisco, dulot kan Abinion family. Sa kalag ni Juliana, dulot kan Encinarial family. Sa gabos na kalag, dulot ni Mercy Morante and family. Kay Anthony Paul, dulot ni Mrs. Wang and family. Para man sa kalag ni Miguel, dulot kan Segundo family. Asin sa gabos na kalag, dulot ni Arias Bosito and Liscano family. Para man sa kalag ni Basilia asin Celestino, dulot ni Mr. and Mrs. Yao.
Matinog na po ang gabos. Sa ngaran ka namasin kanaki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yeso Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pag-isumaro ka ng Espiritu Santo, mapasaindo ka, boss. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa ido ka, boss, mga tugang. Maray na agaman po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kang mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katoninongan sa mga tawong marhayan buot, inoomaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hadeng langit non, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Heso Kristo, kagurangnan na Diyos, kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, ako aansa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahiraki kami, ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw Heso Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbuot ng bugtong mong aki, magtiyos kan krus sa pagligtas kan katawuhan, warasan na mimidbi kami na kami nagbimidbid kan sayang misteryo sa kinaban, magkanigo magkamit sa langit kan mga premyo nin sayang pagtubos, huli kay Yesu Kristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Kay Mateo niyato, an enot na babasahin. Pagbasa sa libro nin mga numero. Hali sa bukid nin Hor, naglakaw ang mga Israelita, palibot kadaga nin Edom. Alagad sa dalan, nawaraan nin pasensya, anranga, tao asin, nagtataram sinda tumang sa Diyos, sa kaki Moises. Nagurumod-gumod sinda, ta daw ta ilinawas mo kami sa Egypt, tanganing magadan sa disyertong ini na mayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini, nagpadaraan kagurangnan nin mga mararang halas, asin siningot kan mga ini, an mga tao, kaya dakol sa saindaan nagadan. Nagduman an mga tao kay Moises asin nagsabi, nagkasala kami kan magtaram kami tumang sa kagurangnan asin sa imo. Mamibi ka sa iya, nahalion ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tao. Tinaramanin kagurangnan si Moises. Gumibo ka nin sarong halas na bronze, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang masinghot, humiling ka iyan, mauumayan. Kaya naggibo si Moises nin sarong halas na bronze, asin ibinugtak sa sarong palo. Ang si Isay man na nasinghot, minahiling sa halas na bronze, asin na uumayan.
an tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Dai paglingawan an mga gibo nin kagurangnan. Dai paglingawan an mga gibo nin kagurangnan. Banwaan ko, dangugaan sa kong katukdoan, asin hinanyugaan sa kong itataram. Bubuksan ko an sa kong nguso sa parabula, asin ipapahayag ko an mga suanoy na kasabihan. Dai paglingawan an mga gibo nin kagurangnan. Kan gadanon niya an nagkapira sa inda, nagbalik sa iya an mga natadang buhay. Nagbakli asin tudok sa puso, na namibi sa iya. Nagirumduman ninda na ang Diyos, iyuan sa indang parasurog, na kahurohalang kawing Diyos, iyuan sa indang kagtubos. Dai paglingawan an mga ngibo nin kagurangnan. Alagad gabos kaputikan ang sa indang sinabi, ang sa indang itinaram bakong tudok sa buot, ang sa indang puso bakong dayupot sa iya, bako sindang maimbod sa iyang tipan. Dai paglingawan an mga ngibo nin kagurangnan. Alagad mahihirakon ang Diyos sa iyang banwaan. Pinatawad niya ang sa indang kasalan, asindain niya sinda ginadan. Dakul na bisis niyang pinugulan ang sa iyang kaanggutan. Asin dain niya pinukaw ang sa iyang labi-labing kaanggutan. Dai paglingawan an mga gibo nin kagurangnan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Alaga dai siya nagdayupot na pantayan ang Diyos, kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sa iyang uripon. Ipinangaki siring sa tao, kaya siya naging tao. Nagpakumbaba siya asin nagmakunuyog-kuyog sagkod sa kagadanan nin krus. Huli kaini itinaas siya nin Diyos, dangan tinawan nin ngaran na urog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus maluhod ang gabos sa langit, sa daga sa kasairarom kandaga. Tanganing ang gabos magpahayag na si Jesucristo iyo ang kagurangnan, ang kamurawayan ng Diyos, Ama. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindugan ka bo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Mayo pa ni nakasakat sa langit kundi an aki din tawo na naghilig hali sa langit. Siring na initaas ni Moises ang bronseng halas sa sarong palo, duman sa kalantadan. Siring man kay puhan na itaas ang aki nin tawo, taganing ang sisay man na magtubod sa iya, magkamitin buhay na dayong katapusan. Huli tanamot nagayo ang Diyos sa kinaban, kaya itinaunyan sa iyang bugtong na aki. Taganing ang sisay man na magtubod sa iya, day magadan, kundi magkamitin buhay na dayong katapusan. Huli taday sinugo nin Diyos sa kinaban ang sayang aki, tanganing hukuman ang kinaban.
kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sigiraray maray na aga sa idugabos mga tugang. Nakikisumaro po kita sa Quiapo Church sa tuyang pagselebrar kay ining kapiestahan kan Senyor Jesus Nazareno. So sa bilog pong base sa ordo, sa bilog pong Pilipinas, pinagseselebrar ini na kapiestahan sa ngunya na aldaw. Kung mapapahapot siguro kita sa inhali ining sa tuyang pagdebosyon kay Jesus Nazareno, well, nagpuon ini kang 1606 kan susarong grupo nin mga misyonero sa Order of Augustinian Recollects nagdigdi sa Pilipinas, hali sinda sa Harandilla sa Espanya, asin sarong apadi na si Fray Benito de San Pablo, iyo ang nangenod sa Sainda, nag-abot sinda sa Manila kang May 31, kang taon na ito, asin may daradara sinda nin mga imahen, nagkapirang mga imahen depicting supasyon kan sa tuyang kagurangnan. So nagkapira. For example, so inaapod na La Oración del Señor, ini su agony in the garden. Dangan yaon manigwaman na inaapod na Señor Cautivo, na si Kristo pinagdidepict, na si Kristo pinag-aresto. Igwaman na pinag-aapod na Senyor Asotafo, iyo ini si Kristo na pinaghahampak duman sa scourging and the pillar. Dangan Senyor Desmayado, si Kristo na nadismayo din huli sa iyang namatian na pagal. Senyor de Pasensya, si Kristo na pinagkoronahan kang tunok. So inaapod man na Etche Homo, so Kristo na pinagpresenta kay Pilato, asin man pinagsentensyahan in kagadanan. Dangan ining Senyor Nazareno, si Kristo na nagpapasan kan krus. Sabi kan mga historian, itumdaa ining si Senyor Nazareno ninhuli ta nakigwanin sulo while they were transporting the image. Asin, pangadua, so ginamit na kahoy, mesquite tree, gariman sa naiyan kamagong, digdi sa lokal nyato na, or native tree nyato. So, ining mga imahe na ini, pinagkaagduman sa simbahan kang San Nicolas de Tolentino, originally sa Intramuros, asin pinagluluwasan na ang mga imahe na ini, pag nagpo-prosesyon, pag Palm Sunday. Pero nagparadakol so debosyon, asin mga debotos, kay Senyor Nazareno. Kaya nag-decide so mga Recoletos na magpagibonin panibagong imahen duman sa Mexico bilang replika kang Senyor Nazareno. So igwa ng duwa. So, original na pinagdara, dangan sa pinagibo ninda. Pinagnumbraran na Nazarene of the Poor, itong imahe na bago. Gabos pwede ang mag-venerate or magkapot duman sa imahen. Dangan, inapod man na Nazarene of the Rich, itong reserbang imahen, kaso mga mayayaman kay ito, mga makapangyarihan sana ang pwedeng maghiling asin magkapot kay ito. Parehas na imahe na ini nasa Intramuros until January 9, 1787. Anong nangyari kay itong January 9, 1787? So Archbishop kay ito na si Justa E. Rufina, pinagsabihan na ilipat so Senyor Nazareno of the Poor
So, kopya, i-transfer duman sa St. John the Baptist Church na iyon ang unyan so presente na Quiapo Church. So, iyo ini so traslasyon, transfer na pinag-aapod, na pinagseselebrar kang milyones na tao taon-taon. Pagkomemorar kay itong traslasyon na nangyari kang January 9, 1787. So, Senyor Nazareno of the Rich, wara na ito. It was destroyed during the Second World War, duman sa inaapod na Battle of Manila. Pero so Senyor Nazareno of the Poor, iyo ito na so tada na pinagve-venerate na kan kadakol mga milyones na tao hanggang sa presente. Ano ang pwede niya itong makua na adal digdi sa tuyang pagdebosyon kay Senyor Jesus Nazareno? Kang last year, 2024, kang pagselebrar kang obispo kang antipolo kang misa, si Bishop Ruperto Santos. Igwa siyang sinabi na tulong bagay na kung saan inaapudan kita kaining sa tuyang pagdebosyon kay Senyor Jesus Nazareno. Sabi ni Bishop Santos, girumdumon tangaya na ang buhay tulo. That life is a calling, but sabihin it's a vocation, na ang buhay niya to da sarong pagbaklay, dangan sa tuyang buhay sarong pagdulot. Enot ang buhay sarong bukasyon. Nga tata sarong bukasyon. Enot, inaapod kita kang mahal na Diyos. Inaapodan kita kang mahal na Diyos na i-experience niya to ang sayang karahayan. Na kita makisumaro sa iya. Asin ang buhay na inaapodan sa tuya, sarong buhay na pano nin grasya. Saro na buhay na pano nin kadakol na mga balaog. Kaya inaapodan da kita kang mahal na Diyos na i-welcome asin akuon ang sayang aki na si Hesu Kristo. Nasunodon siya na arugon ining aki na ini. Parehas da so pangapudan ni Hesu Kristo duman sa mga enot na mga disipulos, iniimbitaran man kita na magdulok asin magsunod sa iya, tagigibuhod man kitang mga parasira nin tawo. So in short, inaapudan kita kan sa tuyang kagurangnan na maging partner niya, na maging katabang niya, digdi sa iyang trabaho din pagliligtas. Pangadua, ang buhay tada digdi sa kinaban, saro man na traslasyon. Gari sarong personal na traslasyon because life is a journey. Ang sa tuyang buhay daa, regalo hali sa mahal na Diyos. Asin iyuman ini, ang sa tuyang ibabalik sa iya. Gari baga passerby sa nakita digdi sa kinaban. Day niya da niya to kalingawan so sa tuyang final destination na warang iba kundi ang langit. Ang sa tuyang final destination, iyo an makisumaro giraray duman sa tuyang mahal na Diyos. Ang langit, iyo an sa tuyang tunay na harong. So digdi da sa traslasyon niya to sa kinaban, day dapat niya to da ang pagsayangon. Habang igwapa kitang oras, igwapa kita nin oportunidad, gibuhon niya to ang gabos na mga marhay sa satuyang pagbabalik sa langit. Habang kita daa, mga makusog pa, maray pa ang salud, asin kapable pa, maging masinunod-sunod kita sa kabutan kan mahal na Diyos. Tunay, digdi sa tuyang pagbabaklay sa kinaban, kadakol na mga krus na sa tuyang pag-aagihan.
Asin kinakaipuhan da na sa tuya na sanon ang mga krus na iyan. Pero nun ka kitang makalingaw, naigwa kitang Diyos na magtatabang sa satuya. Nung ka kitang makalingaw, naigwang Diyos na handa na magpakusog sa satuya, na magbendisyon sa satuya, na magtabang sa satuya, tangani na malampasan niya to ang mga kadipisila na pinagprepresentar kan kinaban. Then finally, ang satuyang buhay daa sarong pagdulot. Nagpupuon ang pagdulot na ini sa pagiging matinaukan mahal na Diyos. There is nothing that God will not grant us. Di na kita inideprive kang mahal na Diyos, kan gabos na bagay na marhay, na pinagahagad niya to, pero dapat susog sa iyang kabutan. So iyo ini an agyat sa satuya, kining satuyang pagdebosyon ki Jesus Nazareno. Nabilang kasimbagan, duman sa pangapudan kan mahal na Diyos, asin man digdi sa tuyang pagbaklay sa kinaban, tama sana na magdulot man kita kan sa tuyang buhay sa tuyang mahal na Diyos. Asin ano ini ang sa tuyang binabalik? Ano ang sa tuyang dapat na ibalik sa iya? Mga puso na nagbabakli. Kasabay naman sa tuya na mga pagkukulang, kasabay naman sa tuya na mga konsensya, gabos ini idudulot niya to sa mahal na Diyos. But aside from that, we also give God our praise, honor, and glory. Na-experiensyahan niya to ang dakulao na pagkaherak kan sa tuyang mahal na Diyos. Na despite kan sa tuyang mga imperfections, padagos niya kitang inaako asin binibindisyonan. Ani babalik ta sana sa iya, iyo ang pagsunod, asin man pagserbi sa satuyang kapwa. Amen. Magpamibigaw mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang mako malugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on malugod kan gagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami ining pagdulot na nagdarakan kasalan nin bilog na kinaban saltar kan krus. Maglinig sa mo sa gabos na kasalan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat. Matano sa sinagkakaligtas. Dadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamahal na rin kasagkoran. Sa bagsik ka nagakaligtas na pasyon kan sa imong aki,
An bilog na kinaba nagako kan kahulugan kan sa imong kamahalan na dapat tubudon. Bantang nahahayag kan day masayod na kapangyarihan kan krus, an paghukom sa kinaban, asinan kapangyarihan ka nakapako sa krus. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan gabos na Angeles Asin Santos, nagpapahayag din pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi, kita gabos, banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minarigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni gananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin dinao sa sayang mga disipulos, na sabi, magako ka mo gabos, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos, na sabi, magako ka mo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay din buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuwasin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa na kapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos to nakaugalian, nangas kitang magsabi, Ama niya mo, dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Bagyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya buwan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan,
siringmanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigua, na siya patunino nga sin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay si nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinanrauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uyan, kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Haro kasi dugo ni Kristo sa buhay dahil sa korang. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake,
for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mambibi kita. Kagurangnan, Hesu Kristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngayon-ngayon ng tinubos mo hulikan krus na nagtataong buhay, darahon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos sa nagkapirang paisi. Magkakaigo po kita ki second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidades kan sa tuyang simbahan. Anati po niyato sa mga misa kanakaaging Huwebes, nagabot sa 23,006 pesos asin 60 centimos. Anaambag niyato sa siring na oras ng misa, nagabot sa 2,830 pesos asin 75 centimos. Siring man ang ikaduang kolekta, nagabot sa 6,747 pesos asin 60 centimos. Para po ini sa padagos na pagmantinir kan mga pasilidades kan sa tuyang simbahan. Mga tugang mapuon na po ang novena para kay Santo Niño sa Petsa 10 kan Enero, sagkol sa Petsa 18 sa oras na alas 6 nin pagkaaga. Sa kafiestahan po kan Santo Niño sa Enero 19, magkakaigwa po kita nin misa sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Kasabay man po kay ini ang misa pasasalamat ni Reverend Father Vicente Espenida Jr. Gigibuhon man po ang prosesyon kan imahe ni Santo Niño sa oras na alas 4 sa pagkahapon. Siring man maut man pong pasalamatan ang mga nagdonar kanakaaging simana, ang mga minasunod na anonymous na nagdonar kisang 1,000, 1,300, 2,500 asin 100 pesos. Siring man ang Miguel family na nagdonar ki 3,000, Almira Joy Lara and family nagdonar ki 900, asin si Jane Pearl Ponferrada na nagtaong 900. Diyos mabalos po sa saindo kabos. Matindog na po. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, anaba, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.